pues esta noche con nosotros. Ella es geocientífica, ha trabajado en los laboratorios nucleares de Livermore aquí en California. Lauren Moret está con nosotros vía telefónica, Elsie en la traducción. Lauren, nos habíamos quedado en esta situación con Irán, que van casi 20 años intentando pues crear un conflicto con esta nación que tiene grandes reservas de petróleo. Lauren, just you were telling us about, the 20-year conflict, that the United States and Britain have with Iran, just because they have great oil reserves. Yes, and what has happened is that you don't have to drop a nuclear bomb on a country to have a nuclear war against that country. They're dropping nuclear bombs on Iraq and on Afghanistan, and Iran is right between Iraq and Afghanistan, so the wind carries the radioactivity over Iran, and the rain and the snow deposit the radioactivity into the environment of Iran, and then I'll continue after you translate. Sí, Víctor, necesariamente no hay que tirar estas bombas nucleares, ¿no? Pero lo que está sucediendo es que hay 3 regiones que están envueltas en este tipo que son afectadas por bombas nucleares, ¿no? Como es Irak, Irán y Afganistán, ¿no? Lo peor de todo esto, ¿no? Que a través del medio ambiente, a través de la lluvia, a través de la nieve, todo el medio ambiente se contamina de todo este tipo de depósitos nucleares, ¿no? Go ahead, Lauren. Oh, and so as a result of all this radioactivity in the drinking water and in the food and in the air, the fertility of Iran before Chernobyl in 1986 with more than 8 children per woman. And by 2002, because of the war in Iraq and then later Afghanistan, the fertility of women was below 2 children per woman, and now it's only about 1 child per woman, and basically the population of Iran is disappearing. Sí, lo que nos explica Lauren es que todo este tipo de radioactividad que ha contaminado el medio ambiente, ¿no?, de estas regiones, ha creado que la fertilidad en las mujeres haya disminuido, ¿no? Y nos hace una comparación desde 1986, cuando la situación de Chernobyl, las mujeres estaban teniendo hijos, casi 8 niños, ¿no?, por mujer. Después en el 2002, ¿no?, se redujo a 2 niños por mujer, y ahora se está viendo que esta fertilidad sigue disminuyendo, donde ahora las mujeres no tienen más que 1 niño. And so they are depopulating Iran. They're killing off the living population, sterilizing the women, and causing long, lingering illnesses, much disease in Iran in the future, which will weaken the population so that the British and the U.S. can go into Iran and steal the mineral resources and not have to fight a war. Sí, y lo que está sucediendo con todo esto es que la población de Irán obviamente se está disminuyendo. Hay todo tipo de enfermedades causadas por esta radioactividad, y realmente ese es el propósito que tiene Estados Unidos y Gran Bretaña, ¿no? Que la población de este país disminuya para ellos poder entrar allí y tener más reservas de petróleo, ¿no? Porque lo que harían es pues quedarse con estas tierras que necesitan para la producción de petróleo, mientras la población se está disminuyendo. Esto es parte de, esto es una mentalidad colonialista nuevamente, ¿no? Ahora sí a gran magnitud, por decirlo así, en este caso en el Medio Oriente,
Pero me imagino que lo mismo se está pensando hacer con Latinoamérica en este caso. No sé si por ahí venga el plan también de todo lo que está sucediendo en estas últimas semanas, Lorraine. Obviously, this is what is considered a colonial mentality, that it's causing all of this, but, and that is the plan that they have over there. But now the question is, are they planning to do the same thing, with Latin America? Is that their plan in order to claim these lands, and have them work for themselves? What they're doing in Mexico is they are doing depopulation, but not with nuclear materials. They are sending food that has been genetically modified to Mexico. For instance, spermicidal corn. They're sending corn from the U.S., the seeds, to Mexico, and it kills the sperm in men who eat it so that they don't father new babies. Sí, la situación con México es diferente a la de Irán, ¿no? Porque obviamente en México no están tirando las bombas nucleares, no están usando la radioactividad para que disminuya la población. Lo que están haciendo no es mandar maíz que está genéticamente modificado para crear una situación que pueda disminuir la fertilidad en la población a través del esperma masculino, ¿no? Entonces afecta al esperma masculino y por lo tanto la población también disminuye. Ahorita que mencionas eso, Lorraine, un segundito. Ahorita que mencionas eso, hay un problema muy grande, por ejemplo, en este caso en México, que es lo que conocemos, de que no hay agua, no ha llovido en las regiones donde se produce la gran cantidad de granos en México, incluido el maíz. Entonces se tiene que exportar el maíz, porque no hay maíz que se pueda producir en México. Se exporta el maíz desde los Estados Unidos transgénico. Este maíz transgénico se utiliza para hacer las tortillas, que es básico en la alimentación, en este caso del mexicano, y como mencionas, es parte del plan de despoblación al eliminar las lluvias en la región para poder importar maíz de los Estados Unidos, maíz transgénico. Very interesting that you mentioned that, Lorraine, because, recently there's been a lot of problems with drought in Mexico, so yes. Obviously, nothing is growing, and that may be the cause, or that would be a way, of having the United States the reason to bring in, into Mexico genetically modified corn, and obviously, like you said, this will decrease the population, eventually in Mexico. And Mexico does not have nuclear power plants, and they haven't had a nuclear war. But we in North America, that's Canada, the U.S., and Mexico, are now being bombarded with radiation 24 hours a day already for 1 year from the Japan disaster at Fukushima. And I want to describe the fish that Mexican fishermen are catching in the Sea of Cortez. Sí, Víctor, y no solamente eso, como bien sabemos, no hay plantas nucleares en México, ¿no? Pero también estamos siendo bombardeados por todo tipo de radioactividad, ¿no? En México, Estados Unidos y Canadá, a través de lo que sucedió hace un año en la planta de Fukushima, allí en Japón, ¿no? Porque toda esta radiación que se está moviendo a este continente por medio de los vientos está afectando el mar de Cortés, ¿no? Y hay una situación ahora ahí con los peces. Déjenme hacer nuevamente la pausa y ahorita regresamos para entrar de lleno en nuestra segunda hora con Lorraine Moret.